Glam and Glow Tranexamic Vitamin C plus Collagen Soap. This age-defying facial soap lightens blemishes, acne marks, dark spots, and other skin hyperpigmentation like melasma and freckles. Glam and Glow Activated Charcoal Soap detoxifies, minimizes pores, and oil control. Glam and Glow Intense 12-in-1 Instant whitening and glowing effect, best for dry, sensitive, and young skin. Glam and Glow Aloe Deep Pore Bubble Foam Cleanser. It helps heal the skin, creates a shield to keep pollutants and moisture in, and promotes a redevelopment of new, healthy skin cells. Guys, naami karon diri kay magtula mi og The Whisper Challenge. Makikinig tayo ng music dong. Tapos may whisper ako, so you have to read my mouth. Okay. O una. Alright! Love you. Love, love. Lubot. Lababo. Love ko. Glam glow. Love you. Glam glow. Glam glow. Laundry. Glam glow. Glam glow. Wag ba? Glam glow. Glam glow. Love ko. Glam glow. Glam glow. Napipigol na ako. Glam. Love ko. O, talo ka na. Sabihin ko na. Glam glow. Ah, Glam Glow. Ito yung brand na Ang hirap gamit pala ko. Sige, ako na. Kahit... Ha? Ano? Resident Evil. Charger? Resident Evil. Rechargeable. Ay, wait. Stop. Ayan, go. Resident Evil. Ha? Resident Evil. Resident Evil. Let's get it on. Resident Evil. Red venue. Resident Evil. I-pronounce mo na maayos. Resident, Ang daya mo. Sige na. Resident Evil. Rex. Rechargeable. Resident Evil. Reg. Resident Evil. Let's deliver. Resident Evil. Huh? Resident Evil. Ano? Resident Evil. Daya. Daya mo. Resident Evil. Resident Evil! Oh! Tama! Ba't mo alam? Narinig mo eh. Hindi isal mo Resident Evil. Oh! Handsome daw. Handsome daw. Nilagang boto. Handsome daw. Si Boku. Handsome daw. Handsome daw. Aslom Ilok. Handsome. Handsome. Dodo. Aslom si Dodong. Aslom si Inday. Aslom Tiil. Handsome. Aslom ka. No! Aslom laway mo. No. Dodo. Aslom tila mo. Hindi. Handsome. Handsome. Aslom ilok mo. Handsome. Aslom. Aslom puwet. Aslom lubot. Hindi. Handsome. Dodo. Aslom. Hindi. Aslom pororot. Handsome. Dodo. Ah. Handsome. Dodo. Aslom pala otot. Hindi nga.
Aslom palaigit. Handsome Dodo. Aslom. Hindi nga handsome. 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 Handsome Dodo. I love you. Handsome Dodo. Aslom. Handsome Dodo. Aslom mata mo. Handsome Dodo. One Punch Man. Marshmallow. One Punch Man. Monster Man. One Punch Man. Munchman. One Punch Man. Marshmallow Man. One Punch Man. Mr. Mishran. Man. Breath. One man. Wingman. Wingman. Man. Daya mo lang. Bakit? Sa'yo. Man. Angleman. Man. Ant-Man. Man. Superman. One Punch Man. Wonder Woman. Man. Batman. Man. Onsaman. One Punch Man. Marshmallow Man. One Punch Man. Mr. Weatherman. Man. Tala-tala Man. Ayoko na. Ano answer? One Punch Man. Wala naman talaga ako sinasabi. Ay, gano'n. Sabi ko, Ang daya mo! Hindi pwede. Beef broccoli mushroom. Uy! Cherry. Cherry blossom. Pangit mo. Ano Si Chloe ko. Diego Loizaga. Check my Facebook. Narinig ko, Cherry Blossom. Ay, daya! Kamala yung music. Aslum ka. Narinig ko yan! Bakit? Bakit mo narinig kasi? Aslum lubot mo. Ha? Aslum lubot mo. Aslum lubot ko. Narinig mo eh. Nabasa ko yung bibig mo. Yan ang Oh, last. advantage ng mga malalaki mata talaga. Kala ko love no ko. Ayaw mo love mo. Hindi mo ko love no. Okay, game. I love you. Aloe vera. Ang galing! Tumingin ka kasi dun eh. Aloe vera kaya. Oh, last na. Krisha. Along Janisha. Aling Janisha. Grisha. Si Krisha. Hindi Grisha. Si Krisha. Chichichi. Hindi Grisha. Cherry Cherry. Grisha. No! Hindi Grisha. Ano siya? Hindi Grisha. Nakita mo na siya. Hindi Grisha. Nandyan si Tessa. Hindi Grisha. Hindi, Krisha! No. Panalo ako. Uy, pigmented siya. Ang ganda. Konti lang. Smell? Bango. May cherry. Can you smell it? Oh, you're blushing now. Very Sophia Andres na to. Ayan. Okay, meron kaming giveaway. So, ang manalo ay
will have these products na feature namin in this video. Step 1, share this video. Step 2, follow Glam and Glow on Instagram. Step 3, follow Glam and Glow on Facebook. Deadline, July 31. There will be 3 winners! So please, appeal na mo! Sabihin mo, appeal na mo. Appeal na mo. Ano yung appeal na mo? Salin na, join na. For girls lang ha, hindi kasama yung mga guys. Malay mo, lalaki. Bilhan nila yung girlfriend nila. May ganun ba? Asum ba ng itsura? Bye-bye. Salamat kayo. Gwapo ka. Gwapo pa rin. Salamat kayo. O guys, ito yung makeup na to ni Kaloy ha. Love you. Thank you.